At first I thought I was just dreaming it. I've been hearing her voice in my sleep for nights anyway. Then I realized... Le vrai jeu de la marguerite, le vieux jeu, est connu pour se jouer avec soi-même. On doit jouer avec une marguerite, pas avec une pâquerette. On triche avec la pâquerette. Trop de pétales. On les arrache par paquets et on s'arrange pour tomber sur à la folie, passionnément. Non. Si nous ne trichons pas, si nous prenons le premier pétale, puis le deuxième, puis le troisième et ainsi de suite, en disant il ou elle, même, un peu, beaucoup, ce jeu est une manière de consulter le sort. Consulter le sort. Parce qu'une rencontre amoureuse, ça relève toujours du hasard. Celui ou celle que nous aimons, sa rencontre est toujours un hasard. L'amour sur mesure, l'amour sur cycle, l'amour zéro hasard et zéro danger, c'est comme la guerre zéro mort. Bing. Ça n'existe pas. Quand je dis je t'aime, je ne peux poser aucune mesure, parce que je t'aime est absolu. Absolu veut dire détaché. Détaché de tout, oui. Détaché. Détaché de tout et détaché de toute mesure. Détaché. De toute comparaison possible. Impossible. Détaché de tout, sauf. Oui, l'amour est toujours absolu, c'est-à-dire détaché de tout. L'amour, ce n'est pas sans risque, oui. Sans de très grands risques, oui. Nous pouvons nous tromper, nous pouvons confondre l'image de l'autre, que nous avons en nous, avec la réalité de l'autre, qui est forcément différente. Tout l'exercice de l'amour consiste à faire des allers-retours entre l'autre réel et l'image si forte que j'ai de lui. Ce n'est pas facile, et ça peut rater. L'amour ouvre à un très grand risque, mais ce risque est à la mesure du prix incroyable que nous donnons à quelqu'un d'autre. Ma tranquillité est menacée. L'amour ne laisse jamais tranquille. Mais, quand l'intranquillité enthousiaste, oui, l'intranquillité enthousiaste de l'amour, bascule dans l'intranquillité mortifère, anxiogène, angoissée, c'est perdu. À la limite de l'amour soif se trouve la possibilité, parfois, de se détruire l'un l'autre. Le grand rêve de tous les amants, soif dans toutes les grandes légendes, est de mourir, ensemble mourir, soif, comme Roméo et Juliette. C'est tout comme ces vieux couples qui ont vécu toute leur vie ensemble et qui ressentent le désir de mourir, oui, ensemble.
alors qu'au contraire, il n'existe rien de plus vivant que l'amour. Mais il y a aussi comme une folie, quand l'amour en demande trop, soif, parce que oui, l'amour enthousiasme, oui, exalte, soif, mais il peut aussi finir par en demander trop à l'autre et trop à soi-même. C'est une folie, mais une folie qui donne sa vraie mesure, une mesure soif, sans mesure. L'amour demande toujours à l'autre, tout à la fois une liberté, oui, totale, et une appartenance totale. Oui, la demande de l'amour est comme ça, contradictoire, et oui, il faut y faire face. Dans le jeu de la marguerite, nous espérons toujours tomber sur à la folie. Pas sur nos manches déjà pas mal, mais nous espérons toujours tomber sur à la folie. Or, juste après à la folie, on tombe sur pas du tout. Parce que tout peut s'arrêter, se casser, sans raison, comme c'est arrivé. Cela ne veut pas dire qu'à la première petite contrariété, il faut laisser tomber. Si on laisse tomber, ce n'était pas de l'amour. Mais si la contrariété est plus grande et durable, il se peut qu'il soit nécessaire et juste d'arrêter. Le pas du tout de la comptine veut dire que l'amour, même le plus véritable amour, peut toujours se perdre. Il n'est jamais garanti. Si un amour était garanti, ce ne serait pas l'amour. Nous faisons des serments, je te promets, je te jure. Il faut toujours jurer dans l'amour. Mais nous savons que les promesses n'existeraient pas sans la possibilité de ne pas les tenir. Oui, la promesse laisse la possibilité de ne pas être tenue. Elle n'est pas un contrat. Il n'existe pas de contrat d'amour, mais il existe un serment. Par le serment, je m'engage, ce qui veut dire que je veux le tenir, et pourtant, peut-être je ne le tiendrai pas, et ce ne sera pas forcément une faute. Peut-être n'y a-t-il jamais de faute de l'un ou de l'autre, mais seulement l'essentielle fragilité, la redoutable fragilité et difficulté de l'amour. La beauté d'une personne est l'effet dans cette personne du sentiment qu'elle a d'être désirée. Cette idée, si belle, renverse la sottise selon laquelle l'amour rendrait aveugle. Ce n'est pas ça du tout, non. L'amour rend beau. Parce que la beauté d'une personne est ce qui fait qu'elle est disposée à entrer en rapport, à se présenter elle-même. Je me présente à toi. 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 Je me présente à toi.